Bueno, caballero, los perros estaban ladrando. Miren esto. 5 de la mañana. No pasa nada. No pasa nada. No pasa nada. No pasa nada. Miren. No es verdad. No es verdad. Perfecto. No es verdad. Te voy a arrancar la cabeza del cuello hoy. Tú me estás oyendo, yo sé. Para que lo sepas, te voy a arrancar la cabeza del cuello.